Morning. Teiso vi we. Jisu Khrista za nu te kelushüya. Tsiedo kerüsuo nu uko therie nu tsali khu 122, 122. Hau keze kelie di uko kerüsuo se di lelo khe. 122. Uko tsiedo tsali kesa puo keli nyü tha, mia krau la kesa tatuo. Yet not I, but through Christ in me. A la mo, Khrista la nu zo. N zü uko lockdown ba zü teiki, pre-record chü ba zü ki khriekesanieu thenuo puo tsali hau chü di uko YouTube nu rei kezashü. Tsali hau liro City Alight di Australia nu tsali chüyakecü group puo 2018 ki zo shü. Mu tsali hau liro modern, tsiedo modern hymns ko sü category nu ler ba, phichü nhicu keze di, pete keze kelilie kevi tsali hiecü nu zokecü. Verses, mu tsiedo modern hymns hako zokecüko ro, theology nu, basing on scriptures, Ketholeshü medzi tuo di puo doctrines ko rei medzi di zokecü tsaliko. Mu tsali hanu rei verses kekra ba derei refer chüzhü derei a thuo verse kemiatho puo present tha kenu Galatiako 2:20. Galatiako 2:20. Mu Paul-e Galatiako ki thukecü, mu tsie rhei tuoketa a monyü a nu keba Khristau zo. Mu tsie chüzie nu lhoukeba kelhou hau, Ukepenuopfü Nuou gei kepele nunu zo, puo a khrie di a la puo phou khashü. A va phrü lashünyü süyo. Mu tsie rhei tuoketa a monyü a nu keba Khristau zo. Mu tsie chüzie nu lhoukeba kelhou hau, Ukepenuopfü Nuou gei kepele nunu zo, puo a khrie di a la puo phou khashü. Tsali hau nu Kepenuopfü kezha, puo his greatness, puo krei zokecü, his uniqueness, mu puo ketsikeviko pukecü puo. Süsie rei u Khristamiako la Ukepenuopfü kekuo, puo geinu u va kepevi ngukelie, our sustenance in him, mu uko kelakelie, u salvation kemerü, puo gei keba, mu hageinu zayie pie puo tsükecü tsali puo. Briefly a thuo tsali tsüyo pu sünu tha. U keze di hau dozün thacie do, süla nu uko verse 4 ba di verse 10-u. Hie rei chüshü, nie rei hie ze chüshü di va repeat chülashü di kekreiko chülaketuo we. Yet not I, but through Christ in me. Va u keze di kelietuo ke yo. Jisu. Teisovi we, kenei se vorkeba peteko kelushü we, mu uko tsie keze kecha chülietuo. Kekhrietho, kemesatho, Kepenuopfü, n thezie n za tsü we, no hieko la chütsishü, süla hieko bu n geinu hieko siedze kemerü puo nyilie di, hieko tsiedo zo shierei keze n rüsuolatuo di vor ba phre we. No hieko donu ba di hieko kekhro shüshü, sidi hieko bu theja ngu phrecie. Derei Niepuu hieko mha kekra nu rei hieko n kepelemia di kielieta zo shierei hieko mha kekra nu hieko ketha chü rei nyi we. Hieko mha kekra nu va jo va mu vütuotaya, hieko mha kekra nu kezü lotuotaya mu, süla hieko mha hanu mhodzü nu va jo va mu ata liro Niepuu no hieko mia puo cü kejo kemuko va pie hieko tsücie. Sidi hieko tsiedo mengu di vor bakelie kemhie di, hieko bu thenu kemene, thenu kemesa se di, n rüsuo di Niepuu theja ngu phrekelie chücie di chaya we. Niepuu hieko bu keshürhomia shü di vorkeba ha rei kethede puo Niepuu no hieko khrie shi, hie ha la n thezieya. Derei hieko tsiedo bavüdo nu, hie kehou nu ketsa kechie shü di hie krünuo kitiekinu kebako shierei, hie kekhriemiako kesuo kenyü chü di keshükiko nu shierei, u kitiekinu shierei u thekie keba peteko la rei cha we. No hieko kecha kelapie süko gei shücie. Niepuu no mha pete kesi Kepenuopfü, shü keshürhoshüliekevi kekuo n dzie nu ba we, süla n bu n medo kevi shüpie peteu gei shü di, peteko bu shürho lalie di hieko bu keze di, hieko nei kekrotho la vocie kecü shierei chaya. Ketsa kechiemiako bu shierei u bau shü nu ba zo shierei Niepuu, u hieko la cha bayakezhako la hieko uko kecha vor hieko tsokecü la hieko theja ngulie zhü we. No uko la rhükebako si mo de mia puo bu hielie kere, Niepuu kemezhiekecü sikecü ze keseta mo di, no la teisozha chie keba süsü tso sekeliemia chü mu uko bu rei u bau chü nu shierei, u siedze u kemera hau le di u nei bakeliemia chücie di chaya we. Siro kekhrie kemesa Kepenuopfü, kechükenyümiako kethekiemiako la shierei chaya, no nu zie khapie u tsüshü, no shüge shühiekecü khapie uko tsüshü di, uko bu n kinu kekhro, n kinu keshürho, n kinu nu zie se di, kechükenyümiako thekie bayakezhako la n pezie we. Hieko uko mezhie, uko kerüsi ketsi ketso mo, de no mha peteko sirei no japie uko tsüshü, sidi uko bu uko lietho keviko geinu theja ngucie di chaya we. Siro Niepuu hieko thie Niepuu n dieliekevi lietho shükecü peteko la rei chaya we. Hie nuonuo, hie kekhriemia tsiedo zo shi, sie di Niepuu no u se di zhapukeshü, chükeshü süsü se di Niepuu hieko ze kezatuo tha we. Hie nuonuo hako kelhou la n thezie we. Tsie hie kehou nu themia tuo sa par di n lie shü, n die phrülie di n lie sa shüshü morokesuo, n zhapu shüshü morokesuo, hieko süsü mengu ba we. Süla no thie japie hie khriesarümiako rei tsüshü, nunyü khapie u tsüshü. Niepuu sidi u bu rei tuo par di n lietho nu mhachü pezha n zau chü kemeyie sashü mu n dieliekeviu zashülieketuo la, no thie sierkezhü hie nuonuo hie khriesarüko rei rüshüshü mu Niepuu uko nunyü khapie uko tsücie di chaya. No se di Niepuu zhapu chükevor kemhie tsiedo hieko bu n zhapu die, n kituopfü zhapu die rünyüshü di themiako hüsakelie mu themiako bu rei n liethomiako la cha sashü morokesuo nunyü hau bu rei nei salieketuo la, no hieko donu ba di hieko kekhro shüshücie. Thie themia kekra kepetse nu shierei, kepenuo nu shierei, n ketho dieu se di, n ketho dieu gei tha di, n ketho dieu kepele se di n lietho shükecü peteko la cha we. Niepuu hieko kijü hanu ba siketho thechü mo, do puo la zo, süla hieko chüshü morokesuo, mu tuoshü morokesuo tei süsü hieko puotei te we, süla no hieko nunyü shü penyi phreshücie, sidi n lietho shükezhüko bu shierei uko ki bu, n kinu nunyü, n kinu kekhro, n kinu kekuo se di n lietho shü vorzhükecü kemhie, no uko rei se pezhashü mu uko lietho geinu n zau rei chü kemeyiekelie shücie. Siro hieko bu rei thie n liethomiako la cha si balieketuo la, no nunyü khapie hieko peteko tsüshücie di cha we. Siro Niepuu Jihova hieko thie hieko nei ba we, de themia kekra kehou khietuokecü, kepele krotho menguliekemo, n kesuo ki menguliekemo sikecü kekra ba we. Hieko tsiedo süko la shierei cha we. No kemiathomia la vor mo we, de no hieko kephoumamia la vor we. Niepuu no süla kehoupuorei n pfhüyakezhamia ne ngumezhie shakezha Kepenuopfü we. Süla hieko tsiedo süko rei khalapie n peleshüya. Uthuo kehoupuo chütuo zo shierei no uko rüchü kesa lashü di uko bu n mengukelie kelhou ha puotei dzü thorkecü, ba siketuo thechü mokecü, kelhou ha puo marekecü süsü silie di uko bu rei n pfhülie n mengulieketuo la no hieko kecha kelapie süko gei shücie mu no nu zie rei nunyü khapie süko tsücie. chüliecie di chaya we. Siro hieko tsiedo hie nuonuo chazou hie Nagamia nuonuo hie kehou tsüphrü thechülu ki haki nu, u vatho kra chüketuo mhasi pfhükecü morei lietho puorhi kekrei nu lietho shükecü peteko rei khapie mhodzü nu shüya we. No peteko si mu ngu ba we, hieko tsiedo uko va kra ba we, no hieko kecha kelapie uko gei shü di kehoura puotou zo shierei mia puo cü bu puo kepele japu ha rügo meno di Niepuu n japu chütuolie mu u mhatho rei chü khriekeliemia chü mu u kelhou geinu n za rei chü kemeyiekelie shücie di hieko uko rei khapie n pele shüya we. Siro kekhrie kemesa Kepenuopfü hieko tsiedo vor di haki nu keze n rüsuotuo di vor baliete, huomia u kitiekinu ba, huomia thechü kekreikreikecü nu rüsuozhütuo. No hieko miau cü mengu mu no hieko miau cü rüli si we. Hieko mengu di vorkeba kemhie no hieko nu ler balie di hieko rüchüshücie. Tsiedo n kituo Niepuu hie pastor n die se kezashütuo kezhü hanu no nunyü kikecü puo khapie puo tsü shi, puo sü se di puo dozhü pfü di vorkeba kemhie no n thie keko khapie puo tsüshü, kethepfu kesikele kha u tsükeshü kemhie u bu si di u kevitho se di hie kehou chatha vorkezhü kemhie no tsiedo rei Niepuu no puo seliecie, sidi puo se pezhashü mu puo geinu kepar die süko puo die mo we, de n die we, süla puo bu rei theja ngulie mu hieko kerünyümia pete bu rei theja ngukelie chücie di chaya. Siro n ketho die phrüpie se kezashüketuo, Niepuu kecha krüta shüshüketuo mia shierei, n ketsü zhapu tsili shüshüketuo nu zo shierei, siro tsiedo Niepuu n kehou lo chükethamiako shierei, siro kerüsuoki ketso kezivi keshü hakoha mhatho peteu la n pezie mu n za tshe we, u nei di chükeshü mu chüshütuokecü peteko mho Niepuu no zhashücie. Hieko kithedepuo rokomia mu kithedepuo Niepuu hieko theja shi. Themia kekra haikecü tei ze keselie mo ba we, de hieko bu keshürhomia shi di teisonhie n thejako se di hieko nei vorzhü. Niepuu hieko hako se di n thezie n za tshelie mo sizhükecü mese we, no nunyü khapie hieko tsücie. Hieko bu lhou kethego keba, lhourü keba ha ze di hieko bu kezolo keva vota hiecie de. Hieko khunhie puo hakecü tei mengu ze ngulie moketa tei rei ze kesetalie vi. Süla thie keba ki hieko bu kepele krotho mengukecü, n kerüsuoki mengukecü, n ze di Niepuu keze di zhapu chükecü hanuko nu hieko bu hieko nunyü nei phre di Niepuu hieko bu puotei keduya puo kelhou hanu keze di hieko bu n zhapu chü phre vocie. No nunyü khapie hieko peteko tsüshücie. Hieko bu vor di hie UBC kehou hanu kerüsuo hau ki hau pie se hieko kerüsuoki shülie di Niepuu hieko bu n theja kekrei zhü kekra ngulie vorzhü. No kithedepuo hieko khrie shi Niepuu vorlieyakezha peteko nunyü shü penyishü, shü pesü sashücie. Hieko hie mhodzü kezatie mha kezhazhü we Niepuu hieko teicie 50 nyi tuokecü hakoha la nu hieko nei phalie lho ba we süla hie Niepuu hieko bu hieko dozhü meno se ba di keze di kro di shü di keze kekrotho hieko nei mu keze n zau chü kemeyiekelie shücie, no japie hieko peteko tsüshücie. Mha peteko la n ze tshe mu mha peteko la kethezie ketshe pie n tsüshüya. Mu tsiedo zo shie hie kepu si bu zo shierei, n mhatho chü vorkelieko la rei Niepuu kethezie ketshe pie n tsüshüya. Mu chü sa voketuoko nu zo shierei n bu japie hieko peteko tsüshü, hieko kekhro shüshü di hieko bu Niepuu khrukhre zo di Niepuu hieko bu n rüsuo mu hieko bu theja phrekelie shülie mu hieko rüsuo bu mhodzü nu puo ma kenyi mu theja kenyi rüsuo puo chü phreliecie di mha peteu khapie n peleshü di Jisu za nu chashü we. Amen. Lo pezie. I pray you'll be our eyes and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer. Kechie, mia bu chaliecie. Let this be our prayer. Thezhü kezei nu, when shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Morosuoko, hie rüko lie vita, sikemo ra, hie phichashülie vi me, kemota re di, hie ze vo tsoshüluo, hie ngumezhie di nu, hie khawa hie lo. Nuonuo pie hie tsücie. We are stand like beacons. Pesonu hie pfhe di. And watch us from above. Hie kecha rünyülie. We hope it's so we'll find. Kere nu phichü ki. Another soul to love. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Just like every child. Need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. N bu hie ze vo, kelhou kevi ra. Tsokeshü menuo vi yo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di u kehou tsüphrü pete kelushüyawe. Siro, vo di Kyrgyzstan nu a kehou liekecü local church Bata Bulage kehou süsie, a ze mhachü keba Fountain of Life kitsa nu rei kelukeshü se vorya. A tuokeshü nunu vor di thie ketso u kehoue a la cha mu mha pete nu a khruohi a khoya vorkeshü pete la therie nu kethezie se di nieko pete ki pushüya. Teicie die di puotie vor Kyrgyzstan nu mhachü vorliete mu, tuokeshü sie tsieva nu therie chü di kinu vor ba. Mu teicie die di puotie hako nu Kepenuopfüe nieko kepelemiako kecha rünyü mu kelapie vor di a tso bakecü se di tsiedo zhapu chüshüzhie. Teicie hako nu a kechükenyü kemesi puorei ze keseta mo, siro kemichie, kemezhie mu kemengataliekevi peteko nu rei Kepenuopfüe a khro mu a rügo vor tsoshü. Sidi a bu la kitiekinu rei vor di a kikru siro a kekhriemiako mu bahurei, u kehou rei ze kese mu kekrotho laliekevi puotei hau ngukelie la Kepenuopfü thezie kekra lho thawe. Nieko pete rei a vo Kyrgyzstan nu a mhatho dzeko si phre bate mecie. Mu a ro vo di Kyrgyzstan vie capital Bishkek nu mhachü ba mu, sünu Fountain of Life isi di homelessko la mhachüyakecü organization puo nu a tei kekra tsapie sünu mhachü ba. Mu hieko vo di society u sa phrükemo, u ki u kru kejüko, u tsü puo kitsatie rei u thenu nu rei mu ruopfü kelhou nu rei uko khruohi mu uko ki zhapu chü ba. Day center puo baya mu week puo nu va se hieko sünu uko bu vor di rülilieya, süsie dzülu dzüva rei chülieya, mu huomia suo kechükenyü tupfü di vor liro, süko mehoshü, sidi uko meho sa morosuo liro, uko rei ze kechükiko nu rei vokecü chüya. Süsie ketsü kekrie rei chüpie uko bu tsü mu krieya. Mu kemiayiethou sü teisozha hako nu ketsü kekrie seketa mhodzü uko ze di kehou melieya. Mu süteiu nu dieliekeviu se di uko ki zhapu chülieya. Mu uko mia puo puo di ze kerüchükecü siro, uko kecha chü nyü liro uko ze di kecha chükecü sikecü tei kro puo rei chülieya. Monday mu Friday nhie liro, uko homelessko vo di kechükiko nu hospitalize di bata liro, Monday mu Friday se di uko hospitalko nu vo di uko visit chükecü, siro street workko sikecüko chülieya. Mu u ki u kru kejüko ze kerüchü mu uko dzeko rünyükeshü teiki, uko huomia zu die chü mu daru die chüketa la, sidi u ze reketa la u kikru u abandon chükewa rei ba. Süsie huomia liro u nupfünuo u pese thorketa la u nupfünuo kinunu tatuoketa rei ba. Süsie Kyrgyzstan nu orphanage mu children homeko nu liro teicie 18 ketso zhie baliekemo rei chüya. Mu sünu ba di teicie 18 ta di ta par liro, par di u mhatho puorei ngulie mo, u vakra tsülie mota ro sidi chako nu rei lhou tuoketa rei ba. Süsie huomia liro vo di rünako nunu u kam pfhü city nu vor, sidi city nu u kam puorei ngulie mo, mu u vakra tsülie kenjüketa, u vakra tsülie kenjüta liro, uko chako nu lhou mu sidi chako nunu mhakhro tsü di lhou tuoketa rei ba. Kekreilamonyü rünako nu liro, kenyimia u kijü kenyimia morei u kichü kirei kenyimia mo liro, u vakra tsü retayakecü la. Mu haidi uko pete rei uko dze kekrei phre. Mu uko donu huomia uthuo u pejo di lhoutuo. Süsie huomia u kelhou ngupie u dzüzikecüpfü, uthuo u kelhou pevowa nyükecü kele rei se di lhou ba. Süsie huomia liro nupfhü rei se di lhou ba. Süsie huomia ro miapuorei u khrieshükemo la kekhrie süsü rei mengu se di lhoukeba rei bawe. Mu themia hako donu mhachü kevo teiki, hoki puo michie rei taya, hoki puo Ukepenuopfü ketso kecü tei rei chütaya, kikidi haide mu, kimhie ro vita, morei what if kecü kropuorei ze keseya, mu sidi michie mu kenudo kecü tei rei chütaya we. Derei puotei hako nu Kepenuopfü puo kekuo mu puo kekhrieu se di hie tsüshüya, mu puo themia hako rei puothuo puo rhiu nu chü rheishü mu uko khrieshü morokesuo, uko khruohishü morokesuo, mu Jisu uko khrieyakecü dieliekeviu se di uko ki zapu chüshü morokesuo, nunyü rei pie hie tsüshü, mu nunyü süsü se di uko donu mhachü bawe. Mu uko donu mhachü kevor nu u kenei zhapu kekra rei ba, mu tsiedo uko zapu puo kenie rei se di nieko ze kezashünyüte. Kursanbek ikecü themia puo, puo zu die chüketa la puo kikru puo abandon chüwa, mu puo sidi cha nu lhoutuo di vor di Fountain of Life nunu puo Jisu silie, mu Jisu liepie puo vie chülie. Puo zu rei kethelie, derei puo zu krie se vorketa la puo zu suo chüta. Mu sidi hieko kechüki nunu puo thekie chaphi. 2019 cie November zha 10 nhie sidi Miriam kecü Fountain of Life nu nurse pfü puo hienie vo di kechüki nu puo ze ba, mu puo kemezhie se baketa la puo ze kerüchü se kelie chülie mo we derei, puotei kedziu puo se di puo ze kerüchü mu kecha chü kevo nu, puo Jisu liepie puo vie chütuolieketa pu mu süsü ngu. Mu Fountain of Life-e puo kikru pfhü vokecü nu, puo dzüriemia puo vo di South tsatie lhoutuo di ngulie. Mu sidi November zha 11 nhie, puo dzürieu vor di puo zelie. Mu puo vo puo dzürieu kinu ba di puotei vote. Derei puo Jisu liepie puo vie chülie di tuoketa kenei se di zhapu chüshüya. Siro Tima kecü Khristamia puo, puo uncle puo zu die chü di chako nu hutuoketa puo vor di Fountain of Life nu puo rei Jisu silie. Mu sidi puo uncle hauha geinunu puo rei Jisu silie. Sidi puo tsie Jisu liepie puo vie chülie di Campus Crusade for Christ ze di Bishkek nu university studentsko donu zhapu chü ba. Mu Megosieno hienie rei puo prayer partner chü di hieko zhapu chü hieko nei bayo we. 2018 summer ki vo di Jalalabad idi thechü puo nu VBS puo balie home church puo nunu, mu sünu Muslimmia nuonuo kenie rei vor di unie khapie Jisu tsükelie chülie. Süsietsa a la vo unie ze keselie mo, derei a zeko kinu sikecü, unie cie ketso kehou krothoko nu vor di unie nei bakecü sishü. Mu unie za liro Jumagul mu Cycle shiya. Mu unie la Kepenuopfü thezie, mu unie bu kepele nu chü se chü di lhoushülieketuo la, unie la rei cha bacie kecü rei se di nieko ki chashüzhie. Summer ki hieko Fountain of Life nu staffsko mu volunteersko keze di retreat puo ba melieya. Mu tsie thie sümhie hieko vo di Issyk-Kul kecü thechü puo nunu za se retreat puo balie. Mu sünu hieko keneitho puo liro, thechü sünu bread riepie ze keba themiau liro vor di Fountain of Life nunu Jisu silie sidi rüdilie di, tsie puo kelhou se menuo di puo thuo puo va kra tsütuoketa süsü ngu di hieko Kepenuopfü thezie ba mu ya Kepenuopfü tshe ba we. Mu tsie thie sümhie summer teiki homelessko mia se dzülu pfükelie rei chülie we. Mu haidi u kenei zapu kekrei kekra rei ba derei tsiedo tsüko yopie kezashü. Mhatho chü kevorko nu a rübeita mo. Morei hieko Kyrgyzstan nu kebako hieko rübeita mo we. Derei nieko mia puopuo kecü kecha mu nieko support vor hieko tso ba. Mu mhatho chü kebako tsü theba mu puo si rüchü mu ngu bakecü rei se di tsiedo zapu chüshüzhie. Fountain of Life khro homelessko la hospice puo chü kebau kezashü mu nieko rei cha kevor tuoi di last month kekhrü mhathoko chüliete, mu ndu nhie, Friday nhie, hieko patient kerietho-u zekelie chüliete. Mu nieko bu vorketuo teiko nu rei hospice ministry hau la rei chasa bacie kecü rei se di nieko ki chashüya. Fountain of Life nu rübei zo kemo, a tei kropuo se di kinunu nhicumia, kephrünuomia kropuo pethalie vor. Derei n zü sie pandemic-u ze di, uko pete, mia pete rei petha tsolie kemo, mia kropuo zo mo liro petha tsolie kemo rei chü vorte. Mu Bata Bulake kehou nu rei, nhicuko krotho rei sa meho vor. Derei kepu sie pu rei, pandemic-u la nu süko rei chü tsolie kemo rei chü bate. Kehou liro online kehou ba zoluo. Derei Kyrgyzstan nu liro nhicumia teicie 15 khroko ki zhapu chükecü khaya. Mu as a foreigner uko ki online nu uko ki zhapu chükecü süsü a la puo kere kropuo nyite. Kekreilamonyü uko mia kropuo liro u family-u pete vorya zo derei mia kropuo liro u zemia ze di vorya mu u kikru liro Muslimmia kikru nu kecü la puo kere kropuo rei nyite. Derei tsie puoteiko kevitsa va la, va ba süla, la volie liro mhatho hako rei continue chü la vote we. Thie uko kedzieduo di vo Kyrgyzstan nu part kecüyo puo rei chülie ba. Derei tsie rei chü se sa morosuo ba, mu themia rei se sa se morosuo ba we. Mu thechü kekrei huo nu mhie zo di, mhotsü zhapu chükecü süsü puo kerei nyi mu, menuo rei se morosuoya. Derei uko pete rei, phichüu rei, nhicu rei, khriesarümiako rei, pete rei chüliekeviu sü, uko Jisu Khrista kekhrieu se di, mia khrie shü di, süki nunu sede di, dieliekeviu se zhapu chülie vi ba. Süla thie u kehou rei chie la kesashünyüya. No kecha kechü nu n neiya liro, vor di kecha rei chüshülie vi. No tsali nu viya liro, sürei se vor di petha di sünunu dieliekeviu rei se zhapu chülie vi. Kekra die rei se di petha di zhapu rei chülie vi ba. Süsie kechükenyümia thekie mu va phi di zhapu rei chülie vi ba. Süsie kejü ketsopfhümia rei ba phi süla, süko rei va phi di zhapu rei chülie vi we. Siro no mia ze khrietho chükecü n neiya liro, vor di Kyrgyzmia rei ze di khrietho chülie di, uko ki dieliekeviu rei se di zhapu chüshülie vi we. 2019 cie, uko pastor mu puo team puo vor di Kyrgyzstan nu zhapu chüshü mu, süsü puo mare thor. Mu uko kepelemiako vor di hadi, seyieu nu kijüu pra zolie di chakeshü süsü, mhakipuo nu rei kemethuo chütalie kenjü zokecü a süsü pele. Süla uko kediduo di tsie ketso mhatho chü vorkelie peteko mho Kepenuopfü bu zayie chükelie chücie. Siro vorketuo teiko nu rei, uko mia puopuo kecü rei, Kepenuopfü bu uko hasashü di, uko pardu, khakeshü nu rei, kechakechü nu rei, mu tuokeshü nu rei, chü vorkelie ki rei, chü peviko mu chü kehieko salieketuo rei merü ba we. Siro bahurei tuokeshü nu long term zo shierei, short term zo shierei, tuoshütuo khie kecü rei se di u kehou chie lashüya. Mu thela nu kepusie pu rei, mu a kikru sünu, nieko pezie thorkecü, nieko puotei pete nu hie la cha, hie kikru la rei cha, mu morokesuo pete nu nieko kisükinyi zo shierei, khrie mo di, a khruohi vor tsokezhü pete la, nieko pezie thor mu, Kepenuopfü bu ja phipie nieko tsüsashükelieu chücie. Siro a puotei lie chaza thate derei, merhi kro puorei se di nieko bu ngushünyüte süla, hakia nu merhi kro puorei se pekieshütuo. Derei hanu pekie tsolie kenjü kecü merhi kro puorei ba süla, sikecü kro puorei kitie khapie ba mu, la pakecü teiki süko rei meho rei sürei vi. Mu puotei hau la nieko pezie mu Kepenuopfü bu japie pete tsüshükelieu chücie. Jisu Khrista za nu kenei se peteko kelhou sa we mu puotei kevi hau ngukela Kepenuopfü za se mu u kehou program kechüko pezie we. Uko tsie teiu nu liro keze di kecha chü nu di uko pelekeshü mhatho cha süko se kepulie di keze di kecha chülietuo we. Tsiedo uko cha nu di uko pelekeshü liro, Altai Kizhi kecü, seyie kro puo Russia nu lhoutuoya, mu süko la chatuo di tsiedo uko peleshü. Themia hako liro, uko nanyü liro Burkhan kecü puo peleya mu, uko sü medzi di Burkhanism, uko nanyü, uko süsü medzi di lhouyakecü themia kro puo. Teicie 1900 haki hanu, therie haki hanu, hauha nanyü ha uko medzi sede parkecü süsü si. Mu uko Burkhan hau liro uko kijüthu rhopfüko mia puo, uko spiritual, sü rüsuoyakecü mainly sü mu uko rei sü rüsuo di Sana, krü Sana nanyü hau medzi di hu meti sekecü kelhou seyie kro puo di haki ha lhou bakecü sü silie. Uko süla, uko pelekecüu liro, ruopfü si gei, ruopfü, kijüthuko ruopfü, mu kerüko, morei lhenu kelhou, hakoha ruopfü bakecü süko sü rüsuo di lhoutuoyakecü themia seyie kro puo. Christianity hauha uko ki vorkelie, second half 19th century teiki nu haki ha nu sede par mu hau par tsü ki uko active za parkecü sü chü. Derei si ba di uko kepele süsü miamia kecü sünu sa phi bakecü sü thedze rei si. Derei uko peleta di kelieta zo, derei kijü, uko kijüthuko, uko rhoko süko sü, si, kijüthuko mu kerü, sü rho süko sü rüsuo latakecü sü mhatho süko sü sikecü thedze sü, süko dze süko sü ngulie. Themia haikecü du kro puo ba, mu uko cie, uko kechaca die süko nunu uko la chakecü sü krashütuo, mu süko liro hakoha. Tsie kepele, pelekelie themia sa phi ba zo lo thechü haki ha. Süla uko kepele kesa kro hauko bu nu shierei, dietho tou, mu puo tou nunu ketho dieu se di pethalieketuo la. Uko pelekelieko bu nu ketho dieu pu toupie pethakecü mu pelelieketuo la uko la chatuo puo. Kenie liro, uko bu Kepenuopfü mhathoko rüsuota monyü, uko pethe pelhoukeshü Ukepenuopfü rüsuolieketuo, sü silieketuo la uko la chashütuo khe uko. Uko bu kelhou kevi puo nu lhoulieketuo la, leshüki kevi, mu mhatho, employment hako rei ngulieketuo, mu leshüki kevi nu mhasilie mo liro süsü, süko sü parlie mia mhie di talie kenjü kela, süko la rei, sü la rei chashütuo. Ketholeshü Keweu Southern Altai die nunu kela se par di seketuo süsü uko chü ba di sürei cie chü silie mo shie, süla sü bu nu shierei chükeba süko bu nu puotei ki chülie di se par di uko bu ketho die süsü phrü mu silie di Ukepenuopfü hau ki vorlieketuo la uko la chashütuo khe. Kechaca die tsüko se di uko chalie peretuo, sidi kenuo nu kechaca kekrei puo, kekro puo se di keze kepu lalietuo. Uko puo keba kemhie di, uko kepele kesa kro hau nu, uko bu dietho miatho di ketho dieu pu toushülieketuo la, si toulieketuo la sü la chashülie. Uko bu Ukepenuopfü mhathoko, mhatho chükeshüko, sikecieko rüsuota monyü, Ukepenuopfü rüsuolieketuo la, uko bu, uko la chashülie. Uko bu kelhou kevi puo nu parlieketuo la, mhasi mhale, mu mhatho mhachüko nu parlieketuo uko la chashülie. Süsie Ketholeshü Keweu Southern Altai die nunu cie kela silie, se par di seliekemo la, hau nu, nunu rei khapie uko tsüshü di, uko bu hau kela se par di selieketuo la, uko la chashütuo khe, uko. Mu hau liro Russia nu ba keba seyie kro puo te, Russia nu keba kro puo. Pete keze puotei se phrelietuo me, uko. Hieko peteko, pethe pelhoukeshü, mu kherügo seketuo kekhrie Niepuu, no mha pete chüshü, no mha pete kesiu, no mha pete rügo sekebau, mu Niepuu no hieko kelhou rei se bakecü hako bu hauha tsiedo rükrashü di nie. Sükemhie di tsiedo kechaca pie hieko pelekeshü hau nu, Niepuu tsiedo hieko Burkhan, Kizhi kecü seyie kro puo la, Russia nu kelhou themia seyie kro puo la, se n ki vorya we. Themia hako ha Niepuu uko kepele süsü tsie kinu sede parkecü la themia sa mu uko Niepuu süla uko bu nu silieketako bu nu shierei ketho die pu toupie, pethashü mu si toulieketuo la no uko khruohishücie. Siro uko Ukepenuopfü nu rüsuokecü süsü monyü mhathoko rüsuo di Niepuu silie mo keba hau nu uko bu nu shierei no uko chüshü mu no sikecü hako rei chüshü mhathoko rei chükeshü pete pete n vie zokecü sü silieketuo la, no uko khruohi shü di, uko chatha sü uko bu nu sü n kepele sünu parliekelie zo chücie. Dipuo bu siro, leshü mhasi hanu shierei, si pevilie, mu sikelie süko se di, Niepuu n zapu chülieketuo mu, sünunu mhatho kevi chülieketuo la, no süko nu uko sikelie pie uko khruohi shü mu uko chatha shükelie chüliecie. Siro Niepuu tsie uko sikelie, Ketholeshü Keweu sü Southern Altai die nunu kela se par di selie morokesuo mu, tsie se soliekemo süsü bakecü süsü. Süla no sümia ne hanu chü ba shi mhatho süko se, themia süko se khruohi shülie, kesikele khashülie, nunyü rei khashülie, sidi nu uko bu nu hauha chü si se par di, selie di hie geinu n silie, mu n pelelie, mu n penuo bu n ze kekrotho shülie di, uko bu nu n pelelieketuo la, no uko khruohi shü, seyie hauha se di n medo kemecie do khapie n pele sa we, n bu hieko kecha rünyü di kecha kela se vo di, uko peso shü, mu japie uko tsüshü, mu uko khruohi shücie di, mhako pete pese n pele shü di, hieko kelakelieu Jisu Khrista za nu kekhrie puo ki theja chau melo sa we. Amen. Uko tsie liro kechaca kekrei kro puo se di chalalietuo mu. Puo liro tsie Naga Peace Talk hau la nu keze puo chükecü hau chülieketuo la faction kekreikecü bu keze puo chü di Peace Talk hau nu keze di kerüchü khrielieketuo la uko süla chashütuo. Süsie uko church ministry hauha bu nu, uko focus bu nu, evangelism mu discipleship hau nu par peko laketuo la Kepenuopfü uko khruohishücie kecü süsü se di chatuo. Sü medzi di tsiedo, siedzevi puo zapuko se di uko ze kezashüte mu puo pukeshü nunu züko cü, süsie puo uko chiekeshü züko cü, mha puo nu rei uko talieketuo süsü nu ba mote kecü sü ngushü süla, uko tsünu, uko thuo uko khala sashü di, tsünu uko puo la rei chashü, mu puo ministry la rei chashü di, uko rei sünu mha puo le la kesashü di, uko kehoupuo shi uthuo par nu chü phreshüketuo uko khapie Ukepenuopfü tsü sashütuo khe di, puotei hako la, puoca hako la uko kecha tei se lalietuo khe. Hie pete seketuo kekhrie Niepuu n pezie mu n za tshe we, no tsiedo tei hanu shi hieko bu nu n ki hieko mezhie meloliekevi kechaca kro puo pie hieko pelekeshü kemhie di, hieko tsie Nagamia ke hau nu, hieko peace talk hau la nu keze di kerüchükecü hako chü ze, derei keze puo chüliekemo hau mhacha kekrei ke, chakha kekreikecü kekra le keba hako pete nu shi, no mha pete chüliekeviu, kepete kesiu zo ru, Niepuu no hako peteko nu shi, hieko krütamiako gei, Niepuu uko bu kele kerhelie di, hoho kejo va pie ketsülie, Niepuu kekrükecü süko nu, Niepuu u thuo silie di, kejo va pie ketsülie di, vor keze puo chü di, mha kevi kechü hau nu, uko bu keze kenu rhelieketuo la, no uko khruohishü mu, japie uko tsüshükeliecie, n keko, n kemesa ruopfü se vor di, mhatho hau nu no le siler di, mhachüliecie, sidi khapie n pele sa we. Sirei hieko UBC Church Ministry hanu hieko bu nu shierei, hieko nunu süsü le pekralieketuo mu sikiro evangelism mu discipleship hanu hieko bu nu hanu shierei, hieko nunu sako sülieketuo mu chau khropie hieko tsüshü di, hieko bu nu hako kikemhie di, Niepuu hanu par salie morosuo no, mia puo kecü kele siru, Niepuu hieko khruohishü hieko kethachüko nu, Niepuu hieko khruohishükelie se, tsiedo, siedzevi Niepuu puo die, zapuko se vor di kezashüte, mhatho puo zapu mhathoko la rei kethezie khashü n tsüya, puo mhachü vorkelieko la rei Niepuu hie puo mhatho zeko rei si di n za tshe rhuo we, tsüko chükelieko, no khruohikeshü geinu, no Niepuu chathakeshü geinu, mu no Niepuu zeketuo geinu tsüko chü khre vokeliekeshü la n pezie, mhatho chü la voketuo peteko nu shierei, n sa mo liro chülie kenjü mu, chü morosuo keba kekra, süsü mhatho kekra zhükecü süsü ngulie, Niepuu süla Niepuu hieko bu nu, mhatho chükezhü sünu, hieko bu chülie kevi, hieko message süsü nu mia puo kecü bu nu shierei, par di n zapu lietho hau nu participate chü phreshülie kevi, nunu khapie hieko tsüshükelie chüliecie, siro Niepuu tsie, puo siedzevi, puo ministry la nu shierei, kethezie khashü n tsüya mu, se la voketuoko nu shierei no, puo khruohishü, puo chako chü kemeya sashü, mu ja puo tsü puo khruohishücie, puo kelhou la shierei Niepuu khapie n pele sa we, puo kelhou hau se di n zapu chükeba hau nu, no puo kelhou rügo se vorkecü kemhie, tsie la lhou la voketuo peteko nu shierei, puo kelhou hau rei se rügolie, chathalie, mu kesikele puo tsüshülie, kethepfu rei khashü puo tsülie, kemesa ruopfü puo kesü ketsü di, Niepuu kira puo nu n zapu chükecü süsü, puo tou tho zhü si mu chü morosuo bi zhükecü sünu sü, puo se di mhachü lalieketuo la, mu chü voshüketuo la, no mhatho, puo kelhouko pete rügoliecie, mhako pete khapie n pele shü di kelakelie Jisu Khrista nu kekhro cha mu cha, theja cha sa we. Amen. Uko, tsiedo, uko, diekepu puo lesson, khakeshü sünu a phrüpie kezashütuo mu. Uko Johan 3 chapter 1 nunu, Johan chapter 3 verse 1 nunu kedi 21 ketso tekitse, phrüshütuo. Ketholeshü Kesa nu puo ha, puo lha kre puo di thepfü nu ba ho. Jisu mu Nikodema. Farisimia Nikodema kecü puo tuo. Puo Judamia krüta chüya. Puo theva ze Jisu ki vor di puo ki, Kepethau, no ha Ukepenuopfü kinu kevor kepethamia puoe kecü hie si ba. Ukepenuopfü u ze tuo kemo se miapuorei noe chükeshü zasi hako chülie kenjü zo cü la, sita. Sitse Jisu puo ki, A n ki pu tuoshütuo, penuo kesa la kemo sie miapuorei Ukepenuopfü kedi ngulie kenjü, sishü. Sitse Nikodema sie puo ki, Kimhie di phichümia puo bu penuo lalietuo mu? Puo puo zuo va nu lalie di penuo lalie vi me? sita. Sitse Jisu sie, A n ki pu tuoshütuo, dzü mu Ruopfü nunu penuo la kemo sie miapuorei Ukepenuopfü kedi nu lelie kenjü zo. Chüphou nunu penuokelie sü chüphou zo, mu Ruopfü nunu penuokelie sü ruopfü zo. A n ki no penuo kesa la morosuo bi ikeshü la ngo hiecie. Teirkhrie se puo thuo puo nei ra voya, no sü pfhe siya, derei no sü kirapuo nu vor shi, morei kirapuo vataya shi cü siya mo. Süla kehoupuorei Ruopfü nunu kepenuo rei sümhie zo, sishü. Nikodema sie puo ki, Kimhie di silietuo mu? sita. Jisu sie puo ki, No Israelmia kepethamia puo chü di, tsie rei mha hako si mo le? A n ki pu tuoshütuo, hie sikebau puya, mu hie kengu dze zhapu chüya. Sirei nieko miapuorei hie zhapu lie nyüya mo. A kijüu dzeko kepu thuo rei nie pele mo liro, kimhie di a teigei dzeko kepu pelelietuo ga? Themia Nuou teigei nu kekeru zo kemo sie miapuorei teigei siechie mo. Thiedzü Mosa rayha nunu tinyhü pie kesietuoi, themia Nuou rei mia bu puo pie sie morosuo. Sü geinu puo pelekelie kehoupuo bu rei kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuo pfuliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu kajüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Siro kijüu bu jotatuo di Ukepenuopfü puo nuo ketse pie kijü nu shü monyü, kijüu bu puo la kelakelie ngulieketuo la zo. Puo pelekeliemia pejolie lho, derei pelekemomia tsie rei pejopie bata zo. Ue Ukepenuopfü nuo pfuliu za nunu pelelie moketa la. Siro kepejo die sü kezieu kijü nu vor, derei themiako kezieu ki rei kezieu khriekuota. Uko mhatho mezhü moketa la. Kehoupuorei mha kesuo chüyakezhamia kezieu ngumetsüya. Ue u mhatho kesuo kechüu thashü mia kemoketuo la. Derei ketho chüyakezha kehoupuorei u mhathoko Ukepenuopfü la chülie zoe cü pie pekeseketuo la kezieu ki vorya, sishü. Puo ja puo die pukeshü mu kakashü le thena. Jisu Khrista za nu pete kelushüyawe. Niepuu bu japie hakia vorkelieko shierei kitiekinu nie chünie ba nu Niepuu rüsuokebamia kehoupuorei tsüshükelie chü thienyü. A dze, puo dze kezashüte mu, uko puo lietho dze rünyü di, keze Kepenuopfü thezie kecü rei chü ba nhie, puo pukeshü kemhie di kecha nu keze kekhoya di, puo rübei lietho chü ba mo, derei uko pete keze puo ze lietho chükeba, u nu Kepenuopfü jashü, puo lietho si rei ngukeba dze süko süla rei Kepenuopfü pezie thor we teicie die di puo tei nu, Kepenuopfü puo mhatho nu jashü di, puo zhapu mhatho siko sürei vülie di puo bu rei ngu uko bu rei süko sü dze siliekevi kidepuorei Kepenuopfü pezie shi. Puo khrütuo va teicie December ketso batuo, süla nie puo hanu keba ki puo dze si sashünyü liro, puo kiepie nie kitiekinu rei süshü di puo dze rünyü sashü rei vi ho. Puo Russianmia die rei pu si bate, süla nie Russianmia die rei si ba liro Russian die nu rei puo rüchü rei shücie. Zhapu chüliekevi cha ba thor puo puo pu tso mote. Mhacha liekecümia. Mhacha di Niepuu zhapu chüliekevi puo mhatho nu puo lieu nu süu sürei ba. Dieu ba dobu nu ketsa nu rei va se mhacha pie, u ki u lie kejümia, u ki u kru kejümia tsü di zhapu chüyakecü, Niepuu zhapu chüliekevi cha ba thor we. Nie chuti di nu rüveliekevi tei süko sürei par liro, nie rüve mhatho chiepie thechü kekreira shüwa mo di, Bishkek nu rei shü di nie kikru rei ze vo di morei nie thuo rei, nie chuti tei süko sürei pevo shürei vi, thechü u nei sekecü thechü puo we. Uko missionary ABCC lie nu mhachü keba hako la Kepenuopfü pezie, a kepesikecü mhaca die ba süla süko sürei kepesi sa di uko Niepuu die kerünyü letatuo. Thie liro Lierie Baptist Church teicie 25 tsikelie, uko süu sü thie nyi ba 25th anniversary-u. Mu Lierie Baptist Church, uko KBCC khro kehou thepfüko nunu, hau rei kehou puo te. Pastor Sato mu uko deacon Viphrezo mu a thi Keviseno uko u kehou sü chü di, tsiedo hanu khote we. Vorkezhüu Sunday liro uko kehou 48 Foundation and Thanksgiving Day-u te. Teicie 48 tsikelie sütatuo. Süla nie kecha nu u kehou la cha bacie. Mu hanhie pete vor di keze kehoukecü süu sü mengu se. Derei puoteiu cierei puotou toulie mo bakecü la, uko cie mharhü kesau medzikezhü hauha rhiu nunu kehou la votatuo. Süla uko tsiedo vor kebakoe vorkezhüu Sunday nhie vorlote, group kekreiu vor die. Derei nie kitiekinu nu zo shierei keze Kepenuopfü kerüsuo tei hau nu keze di kepekroshü mu keze Kepenuopfü theziecie kecü sürei pie se pesishüya. Uko puo teicie kepra chüyakecü kemhie di kethezie khapie Niepuu tsükecü süu sü ze di nu mha khakeshü nunu shierei uko kethezie pie Kepenuopfü tsükecü sikecü rei chüya. Süla nie vorketuoko süko sü dozü chü se vorlie rei vi. Vorlie moketako süu sieu dieu ba nhie, nie dozüko chü se vorlie rei vi. Sü tsiedo vorkebako süu sieu dieu ba nhie rei süu se vorlie vi ho kecü se pesishüya. Kepenuopfü theziekecü, nie kikecü, mha kikecü puo nunu Kepenuopfü thezie sünu be shi. Nie süu sü le ba se cha ba di se kerüsuo nu se vorliecie kecü se pesishüya. November za 7 nhie uko baptism baketuo süu pesishü bate. Mu hau liro voketau nu theza kro puo ler tsolie mote süla süko sü bu tsie thie dzülu pfükelie süu mengu bi di uko mhatho hauha rülashü süla theza kro puo vor bate. Nie huomia cierei theza khashü moluo mu dzülu pfülie nyü ba liro nie za, theza ketsepie uko office nu shüshücie. Za 7 nhie dzülu kepfü süu batuo süla November za 4, 5, 6 thehie sie keba se di puo teiki baptism classko chü votuo haki hanu süla süu sürei le balie theza khashülieta liro hieko morokesuoko se kepu lakelie, dielieko se keyie lakelie sikecü chülietuo ho. U kehou nu kiya puo la vorzhie süla süu pie se kepesishütuo. Puotei rülalie di kishükiyako rei chülaliekezhü hakoha la u nei bawe. Mu u kehou nu themiako kiya chülaliekezhü hau la rei kethezie pie Niepuu tsü bawe. Uko tsüphrü Vilman, Mrs Jaleso mu late Vikho Yoshü nuopfü, kekhrie, Mrs Daisy mu Mr Khrietuo Measure Sekhose nuou unie kiya. U kehou nunu November za 5 nhie keba puo ki unie kiya chütuo zhie. Nie bu kiya hauha la cha bacie kecü se peteki pushü mu pesishüya. Haki ha thezhoko chülieta liro Thizama nu Messrs Residence nu uko thehie mhathoko süko sü chü votuo. Peteko rei tsütsü la cha bacie, uko rükra bacie kecü se pesishüya. Tsiedo phrükeshü Johan thuthe 3:1 nunu 21. Sünunu uko tsiedo lesson nu mehoshünyü bawe. A hauha peteu tsiedo va salie lhote. Derei tsiedo series kenie nunu passage hauha mehokecü sikecü chütuo. Süla tsiedo verse kerieko mehoshü, mu November za 7 duo thelako keze mehokelie, sidi kepu kemethu vokelie sikecü chünyü ba. Süla tsiedo nie vorkelieko, morei nie chünie ba nu, kerüsuo hau nu keze kepekro keba, Kepenuopfü die rünyü kebako, vorkezhüu nu rei mi shüwa hie, derei za 7 nie mi shüwa hiecie kecü süsü rei pesishüya. Uko vorkezhüu liro, Foundation Day nhie sürhu zo bu, Niepuu die se vorshüketuo süsü dozü se ba. Süla series sü za 7 nhie continue chütuo. Jisu siedzemiako, uko Ketholeshü Kesau nu bau shierei dieliekevi leshüko nu meho voshü liro, Jisu siedzemia bau shierei mia 12 kepekriepie süko sü bu, puo siedzeko chü di, puoe süko sü ze di nu Niepuu zhapu chü, dieliekeviu pie za. Puo uko kese uko train chülie di uko ketsepie uko bu pa di, kijüu nu zhapu chü vokecü uko dze süko sü silieya. Derei uko mia 12 rübei zo kemo, Jisu siedzemia kekreimia shierei, puo kekuo, puo Kepenuopfü kekuo se di u ngo mhatho chükeshüko ngu. Sü rübei zo monyü, puo kepetha, puo zhapu, teigei kedi dze pie zhapu chükeshü, mu Kepenuopfü kekuo se di zhapu chükeshü süko sü rünyü di ukoe, mia kro puoe, hauha pupie kebau kelakelieu Messiah-u tuo zo, Kepenuopfü nuou zo idi pele tuolie di puo siedze chüketa sikecü kro puorei ba. Thenumia shierei, thepfumia shierei, nhicumia shierei, thenumiako rei puo siedzemia chülie. Uko Magdala Maria, süsie Jakob nuozuo Maria, morei Salomi sikecü theza kro puo, Jisu siedze chü di puo kekhruohitho chükecü kro puo za rei nguya. Süko sürei puo siedzemia chü. Huomia liro, Jisu u chü kesürhoshü. Mu sidi sürholie di Jisu siemedziketa, Jisu siedze chüketuoketa sikecü mia kro puorei ba. Thakie Bartima puo mhi kecieu, Jisue puo chü kesürhoshü, puo mha ngulie, tsemetha puo sielie di Jisu siemedzilakecü, uko sürholie di Jisu siedze chüketa sikecü kro puorei dze ngulieya die. Siro mia kra kro di Jisu siemedzi di, puo kikecü puo chüshütuo shi, puo u ngo mhatho chüketuo süko sürei ngunyü di, puo kevo pete nu puo siemedzi tuokecü sikecü ba. Uko Luk 6 nu phrüshü liro, kro di, siedzemia kro di, disciples, a crowd of disciples, puo siemedzi tuokecü. Süla puo pelelieta di mia kra puo siemedzi tuokecü sikecü rei ngulie. Huomia liro sürholie nu di Jisu siemedzi tuo. Uko Jisu mia 5000 zie va chükeshü dzeu nu, Jisu vorkecü mhodzü kro di puo vo di puo pfhe baketa sikecü ngulie die. Di Jisue vo uko ngukeshü ki, uko ngumezhieta, puo nou chüta. Kekreilamonyü uko chünyü di kechükenu tupfü di vor puo pfhe bakecü la. Süla sürholie nu di Jisu siemedzi tuokecü sikecü mia rei ngulie. Huomia liro puo kikecü puo chü lashütuo shi, out of curiosity. Puo u ngo mhatho chüshüyakecü la, out of curiosity. Puo pele mo, derei puo kikecü puo chü lashütuo shi, program sünu, kehou tsü nu kikecü puo chü lashütuo shi di, puo medzi tuokecü sikecü kro puorei ngulie. Mia kro puo liro kepetse nunu Jisu siemedzi. Mia bu ue themia hauha puo ue siedze, Jisu siedzemia puo takecü süsü mia bu sikecü michie di nu kepekhrie nu, mu kepetse nu Jisu siemedziketuo sikecü kro puo ba. Uko tsiedo lesson phrükeshüu nu Nikodema kecü themia hauha rei pekhrie di Jisu siedze chütuo. Kenuotsa puo pekhrie sa mote, uko vorkezhüu nu süko sü keputuo. Derei puoe pekhrie di Jisu siemedzi tuokecü mia puo. Nikodema dzeu mehokeshü ki puo dze mhakro puo ngu salie die. Puoe Farisimia puo üsi. Mu süla Petsü se nanyü kitsa petsüthor. Mu thezho petsüthorkecü. Thezho kitsa petsüthorkecü mia puo te. Mu süla puoe Ketholeshü Keweu si pevi se di, süu pie puo thuo rei pie puo chatha chü, mu süu pie mia pethayakecü mia puo. Puoe süla rabbi mia puo te. The rabbi in a real sense. Puoe rabbi ketho puo te. Mhasi se, thezho si se, Ketholeshü Keweu si se di mia pethayakecü la. Mu puoe vor di Jisu ze kesekecü ki, Rabbi, kepethau isi di. Puoe Jisu se Rabbi idi pushü la, Rabbimia kenie kerüchüketha die uko ngulietuo. Derei Jisue Rabbi Nikodema krakelie, puo mhasi, puo süphrü Nikodema de penuo motuo. Jisue puo credential, puo degree rei puorei tuo mo, puoe puo background, themia kitsa nu leshü liro, puo background puorei nyi mo. Derei themia hauha vor di Jisu se kepethau idi puo kiekecü ngulie die. Mu puoe kekrütamia puo sakecü, Judamia council nu, uko Judamia donu council krotho kerükrietho kezhatho te. Uko tribal hohoko baya di. Naga hoho, morei hoho kezhatho, ciro kiu te shi si tuo mote a derei. Sümhiekecü puo te. Uko Judamia nyi pepiakecü nu, nanyü kitsa mu politics kitsa Sanhedrin, morei Jewish Council, hauha bu Judamia nyiko pepiya. Mu ukoe mha pete autonomy kekra pie uko tsüshü bau derei vo di capital punishment, siezha pie themia kesuomia tsü di u dukhrikecü süe Rommia sorkari kekuo sü seya sü pie u tsü mokecü pu. Mu Sanhedrin, Judamia council, uko hoho kezhatho hauha nu, kerükrietho hauha nu, mia 71 baya. Mu mia 71ko donu Nikodema hauha rei sünu mia puo te. Süla puoe therhu pfükecümia. Puo mhasi ki ze, kehouchü rei puo bu ler di Sanhedrin, Judamiako council hau nu krüta chü ba mecie. Süla puoe therhu kepfümia puo, mha kesimia puo, mu Sanhedrin nu tsüphrü chüyakecükoe mha kenyimia bu chüya shi. Süla puoe kehouchü rei mhanyi sekecü puo ta mecie. Mia kro puo Jisu ki vorkecü uko Ketholeshü nu rei ngukelie, mu thie kelhou nu rei nguliekecü puo liro, kemezhiekelie, u kelhou cü di kerünuotho nu cüketa, thedzü kuthoketa teiu nu, kemezhiethokecü teiu nu Jisu pfhülieya. Nikodema süko sü ze ketho chütuo, puoe mha pete ba tsi, therhu pfü, themia puo si, mhasi, mhanyi, puoe puo kelhou nu, puo kevitho keba teiu nu, thenu kemezhiekecüu sa mo di, dzü tsopfükecü süko sü sa kemo, teiu nu puoe Jisu ki vorkelie ngulie. Derei puo vorkecüu puo thuo puo kitsatie nu, puo initiative nunu puo thuo Jisu pfhü vorlie. Farisikoe Jisu ngumetsü thor. Jisu mu Johan ngumetsü thor, kiüdi ga? Kekreilamonyü Jisue Farisiko authority sü question chükecü. Uko thau nu, uko kekuo sekecüu nu, se kekrükecü, se puotou mokecü, ketherakecü la, kethezhokecüko la nunu, Jisue uko pejo lashü, uko pejo lashü, uko kejoko thapie uko kelakeshü, süshüyakecü la, Farisimiakoe Jisu ngumetsü thorya. There, here is a Pharisee. Puo thuo puo initiative nunu Jisu ze kesetuo di theva ze nu puo pfhü vor. Puoe theva ze nu vorkecü sü, nhü pukeshü kemhie pekhrie di vorkecü sikecü puorei ba. Derei puo thuo puo kelhou zo shierei kezei nu ketuo, kezei nu lhouketuo, kelhou puo lhoutuokecü la, puoe molie mo di, ruopfü kitsa shierei molie mo di, situokecü puo nhie. Derei puoe puo thuo Jisu ki vorlie. Süla Farisiko keleu mu sü teiu nu Farisimia kimhie shikecü nunu Nikodema themia hauha leshütuo liro, kehouchü rei puo kele meyakecü puo meciete. Puoe idea kesa, Jisu kinu, Jisu puyakecü, puoe uko verse puo kenieko phrüshü liro, Jisu kepethako rünyü. Puo pukeba hau nu mha puo batuo zo, puoe süsü si di nu, Jisu ki vorkecü. Süla open-minded sekecü, puo kele meyakecü Farisi kekreiko mhie mo di, puo kele kemeyamia puo mecie. Kele kesa sinyükecü mia puo mecie. Puoe sidi Jisu ki vor die, Nikodema themia hauha, uko verse puo nu puo dze sikecü ngulie. Derei puo kepeleu kimhie ga? Puo kepeleu kimhie ga? Puo kepeleu liro, uko verse puo kenie nu ngukelie, n pukeshü kemhie puoe Jisu rhu. Puoe Jisu admire chütuoya. Themia hauha admire chütuoya. Süla puoe vor di kepethau, Rabbi, mia pete kepie Rabbi isilieya mo. Thezho pie pethayakecümia, thezho kesimia, se Rabbi ikecü nunu u kieyakecü zo. Puoe Jisu rhu di puo se Rabbi idi puo kiede. Sü puo kepele puo. Kenieu liro kikecü puo pele ga? Uko phrükeshü nu ngukelie, puoe Jisu se kepetha kevi puo, mu Kepenuopfü kinu vorkecü mia puo kecü, hieko sü peleya le, hieko sü si le, hieko süsü puo pu ba, puo Farisi kekreiko sa di pu ba. Chapter 2 verse thela, 24, 25, tsüki tsü phrüshü liro, tsüko dzü dze rei silietuo. Ukoe, Farisimiako, Nikodema sa di, Jisu se Kepenuopfü kinu vorkecü mia kro puoe sü pelekecü nu Nikodema rei mia puo die. Puo kepele mha puo sikelie ca seu liro, puoe Jisu u ngo mhatho chükeshü, süko sü pele. Puo u ngo mhatho chükelie la puoe Jisu pele tuokecü mia puorei mia puo te, sita liro. Mu süla puoe Jisu sidi Jisu pele. Ca dieu kikecü puo, puoe Ukepenuopfü Jisu themia hau zetuo. Mu puoe kekuo rükrükecü puo se di mhachütuo. Kepenuopfü kekuo rükrükecü puo se di mhachütuokecü. Puo mhaca di hakoha pelekecü uko verse 1 mu 2 nu sü ngulie. Nikodemae themia kevimia puo, a good man. Puoe mha kevi chükecü mia puo. Mu vikecü süko sü pete pele tuokecü mia puo. Khrista se supuo shi. Khristae supuo shi, Khrista kevi, Khrista chükelie u ngo mhatho süko sü pete pele di, vikecü pete pele tuokecü mia puo, uko verse 2 nu. Derei puo kelhou nu, puoe mha puo tso mokecü la, pezie ze nu Jisu ki vorte. Puoe mha puo pfhütuote. Kenanyü sekecü, nanyü kitsa kekhothomia puo. Derei puo kelhou nu tsopfhü puo tuoketa. Penuo kesakelie süsü puo kelhou nu tuo mokecü süsü nguliete. Jisue unie kerüchükecüu nu, Nikodemae puo supuo shi, puo kikecü puo pele tuo shi, puo süsü pushü. Nikodemae ketsokecü puo ba sa mecie, mha puo pu sashütuo ba mecie. Derei puo question nu parko mo nu, Jisue puo die kela di, Jesus answered isite. Derei, what was Nicodemus's question? Mo zhübi, phrülashütuo. Farisimia Nikodema ükecü puo tuo. Puoe Judamia krüta chüya. Puo theva ze Jisu ki vor di puo ki, Kepethau, no ha Ukepenuopfü kinu kevor kepethamia puo ükecü hie si ba. Ukepenuopfü u ze tuokemo sie, miapuorei noe chükeshü zasi hako chülie kenjü, tsüla puoe süsü pele. Verse 3-u nu, Jisu sie puo ki, isite. Jisu puo die kelakecü, English nu liro, Jesus answered. In reply, Jesus declared, isite verse 3 nu. Nikodema kikecü puo ketso ga? Nikodema ketsoshükemo mhodzü, Jisue puo die kelaketa sü ngulie. Mu puo die kelakecü nu kikecü puo pu ga verse 3-u nu. A n ki pu toushütuo, penuo kesa lakemo sie, miapuorei Kepenuopfü kedi nu, kedi ngukelie jü. Penuo kesa laliekemo sie, miapuorei Ukepenuopfü kedi ngukelie jü. Sidi pute. No one can see the kingdom of God unless He is born again. Jisu kiüdi Nikodema ketso kemo mhodzü puo die kelate shi. Sü ketso sü rei vi nyü. Kiüdi puo hau pute shi. Derei verse 25 tsüki tsü phrüshü liro puo cau silietuo. Kekreilamonyü Jisue themia nu kikecü puo tuo shi puoe sü sikecü la, isi di. Chapter 2 verse 25, chapter kerieu nu. Siro mia puo bu rei u rüli pie puo ki pu morei puo mia nu kedipuo ba shi si phreya. Jisue themia nu kikecü puo ba shi, Jisue pete si. Sidi Nikodemae puo ki vor. Nikodemae mha hakoha, puoe supuo shi no sikecü puketha ki, Jisue a nu kikecü puo ba shi, no kikecü puo ketsote ba shi, no n tsopfü kikecü puo ba shi, a si ba, süla puoe puo ketso zhü mhodzü, mu huoe thezho kesimia mu kepethamia puo te. Süla immediately Jisue puo interrupt chü di, puo die, puo kela di, penuo kesalie mozü shie. Ukepenuopfü kedi ngukelie ba mo. Nikodema ki kikecü puo pu ba ga hauha. Nikodema ki, n kepeleu, no seketuo kepeleu, no a chükeshü u ngo mhatho ngu di a peleketuo, a se Kepenuopfü nuou mu Kepenuopfü a ze tuo kecü peleketuo, n kepele süko sü, n kelalie kenjü, no süko sü se di teigei kedi nu lelie lhote. Penuo kesa lalie morosuote. Uko Mark 12 nu, Nikodema kemhie di, Farisi kekreimia puo, kehou chü rei Nikodema zemia puo nhie, puo za pu mote, Mark 12 nu. Derei Farisi kekreimia puo Jisu ki vor di, puoe mia pethakecü, petha pevi se süsü bakecü puo süsü rünyü ba di, Jisu ki vor di ka thezho kezhatho kikecü puo ga idi ketso die. Jisue sie puo ki, no Ukepenuopfü khriekecü, n nou pete, n kekuo pete, n melou pete, n peteu pie Kepenuopfü khrie morosuo, sü kerieu. Mu kenieu liro, n thuo n siezanuomia khrie pie n kekhrie mhie morosuo, idi thezho kenie pushü die. Ru sü Farisi hauha sie Jisu die kela di, si tuo zo, no pukebau ketho thor zo. Mu sidi puoe Jisu pukecü affirm chükecü puo sidi pu die. Sidi hako pete, hakoha te, rüsuo mhatho chükeshü, hare kethengu thepie Kepenuopfü tsükecü ki rei meyieko. Farisiue sidi Jisu pukeshüu mhorei, puo thuo puo kesiu nu sü pushü die. Jisue Mark 12 verse 24 nu themia sü die kela di kikecü puo pushü. You are not far from the kingdom of God. No Kepenuopfü kediu ze petse se zo mo. Kepenuopfü kediu penuo bate no. Puocau nu sü Kepenuopfü kediu nu lerlie mo lo mu sü. Themia hauha rei. Thakie kekrei puo, uko Cornelius dze Mhakechü nu phrüya die. Themia hauha rei Kepenuopfü khrüpreikecü puoe shie Mhakechü 10 nu. Puoe chüpahi krie mho kezha mia puo, chüpahi nu kezha chükecü puo, Italian regiment nu puoe krie mho kezha centurion puo kecü ngulie die. Centurion hauha shierei Kepenuopfü kediu ze petse se zotuo mo. He was also not far from the kingdom of God. Kimhie di ga, Ketholeshü pukecü puo Kepenuopfü khrüprei mu petsükecü puo. Mha khapie kejü ketsopfhümia khruohikecü nu shierei mephro mevoikecü puo. Mu puo puotei pete nu Kepenuopfü ki kecha chü baya. Süsü tsi zo mu ga. Süsü kepelemia, kepele kevimia siyakecü pu molie kenjü zo mu ga. Cornelius, Cornelia-e, kepele kevimia puo, Jisu Khrista kepelemia puo, Kepenuopfü khrü keprei puo kecü pu molie kenjü zo mu kia. Derei, si mote. Si mote. Pitor vor di nu, Kepenuopfü rhüshü di nu, Pitor-e Cornelia ki vor die, thedzeu, petse di pu ba lhote, nieko thuo la vo, Mhakechü 10 nu phrüsi. Kepenuopfü rhüshü di, Pitor-e Cornelia ki vor di zhapu chüshü. Mu zhapu chüshü tse metha puo kikru zhapu, Pitor zhapu pelelie. Mu sidi uko baptize chülie di. Pitor vor dieliekevi uko ki pukeshü mhodzü Kornel la rei kelakelie pie puo vie chülie mo zo. Derei puoe kenanyü se di, puoe kepelemia chüyakecü süko sü pete chütuoketamia puo ngulie. Pitor dieliekeviu pie zhapu chükeshü, mu sü liekelie mhodzü Kornel la rei vi se shierei puoe, he was also not very far from the kingdom of God. Mhakechü 16 nu uko Lidia dze rei phrüya die. Lidia, pfhethiyakecü pfü. Puoe thelhi chüya, pfhethi pie ze di thelhi chüya. Puo dze kikecü puo ngulie ga? Paul-e vorko ze kesekecü ki puoe kecha kehoupuo nu ba, thenuko kecha kehou. Thenu kekreimia kro ze di kecha kehoupuo nu ba. Puo dze pusakecü puoe Kepenuopfü, rheiketuo Kepenuopfü rüsuoyakecü miapfü puo. Rüsuoyakecü miapfü puo. Again, Lidia zhapu zo shierei süsü zorei vite. Puoe Kepenuopfü khrüpreikecü pfü puo. Puo kepele nu chü se chü di lhoutuoyakecü pfü puo. Mu süla si zorei vi mu kia, uko sitalie vie. Derei si mo die. Puo kepele süsü shierei, mhaca kenie rübei nguliekevi zo kethu nu liro mha kekrei ba mecie. Derei kecha puo neiyakecü pfü puo. Kepenuopfü rüsuoyakecü pfü puo. Isierei, puo kepele süsü se di puoe teigei kedi nu lielieketuo nu tuo motakecü ngulie. Puo kepeleu sufficient mote. Puo kepeleu mhapuo tso mo tuoketa ngulie die. Sidi Paul-e vor di zhapu chüshü die. Dieliekeviu pie pushü die, kimhie di kelakelie, Jisu Khrista geinu kelakelie pie u vie chülie vi shi puo sü pushü die. Tsemetha Ketholeshü kikecü pu ga, the Lord opened her heart to respond to Paul's message. Niepuue Lidia nu khrüshü, sidi puo bu Paul zhapu die dieliekeviu ngulie. Süze nu puoe kepele kethopfü puo chülie die. Nikodema shierei, Farisi hau shierei, Kornelia shierei, Lidia shierei, mu thakie kekrei ba setuo. Hakoha pete themia kevi semia phre. Kepele kitsa metsümecie ketuo rhei chütuo kecü kro puo phre. They were doing good things. They were doing the right things and believing in the right things. Pelekecü shierei, uko kepele mhapuorei kekrütuo mo, pete puotou touketuo, sikecü ngu. Derei uko kepeleu, uko pele seketuo süko sü, they were not adequate to save them. Kelakelie pie uko vie chülieketuo, teigei kedi nu lelieketuo, kepeleu tso motuoketa, mia phreketa ngulie die. They still needed salvation. Kelakelie pie uko vie chü morosuotakecü ngulie die. Kiüdi thedzeu nu, uko tsiedo dzeu nu la vorshü bi. Kiüdi Nikodema kepele hauha tso mote ga? Kiüdi Nikodema kepele hauha insufficient to save? Kiüdi puo kelalieketuo, morei kelakelie ngulieketuo, morei teigei kediu nu lelieketuo kepele kho tso mote ga? Kiüdi Nikodema kepeleu tso mote ga? Jisue verse 3 mu verse 7 nu Nikodema ki pukecü hanie mehie thor ba. A n ki pu toushütuo, penuo kesa la kemo sie miapuorei teigei Ukepenuopfü kedi ngukelie jü. Verse 7 nu, no penuo kesa la morosuo bi zo. You must be born again. Jisue Nikodema ki direct di sü pu die. Penuo kesa lalie mo zü sie teigei kedi nu lelie kenjü. Mu he Nikodema, no penuo kesa lalie morosuo bi zo. You must be born again. In other words, Nikodema wasn't born again. Cornelius wasn't born again. Lydia wasn't born again. Farisiu shierei wasn't born again. Kepele nu tuonyie ba. Derei Jisu uko kelhou nu lerlie kemochie, uko penuo kesa lalie mo die. Jisu vor Nikodema ze kesekecü ki Nikodema rei penuo kesalie moluo. No mu a kimhie ga? Jisu tsiedo n ngu di, no puo se suo puoya shi, no se di puo rüsuokecü, morei n kepele seketuo sü puo ki pushü di puoe no ketsokecü huo bakemo mhodzü puo Nikodema ki pu zhü kemhie di, n ki putatuo mo mo shi, a ki putatuo mo mo shi. No kimhie ga? No kimhie ga? Penuo kesa laliekemo sie, teigei Ukepenuopfü kedi ngukelie jü. No penuo kesa lalie morosuo bi zo. Jisue sü n ki putuo me? Jisu admire chükecü, puoe Kepenuopfü kinu vorkecü sü pelekecü, u ngo mhatho chükeshü süko sü ngu di nu Jisu peletuokecü, and that's very dangerous. Kiüdi ga, a Johan 2:24-25 phrüshütuo. Derei Jisu puothuo zowe uko le pevi, 23 nunu. Süsie puo tsie kevo nyiu nu Jerusalem nu keba ki zasi chükeshüko ngu di mia kekra puo za nunu pelelie. Many people saw the miracles he performed and believed in him. Situo ze. Pelelie, Jisu pelelie, kiüdi ga, u ngo mhatho chükeshüko ngu di, puoe süko pelelie. 24, derei Jisu puothuo zowe uko le pevi mo. Kiüdi sita? Puoe themia pete rhiu sikecü la. Siro puo mia puo bu rei, u rüli pie puo ki pu morei puo mia nu kedipuo ba shi si phreya. Jisue miraclesko ngushü di puo pelekelie kepele sü, he doesn't trust. They are not reliable. Site Ketholeshü liro. Sü mha puo ba hako la. No Jisu ngo mhatho chükeshü la nunu puo peleya liro, sü rei mha puo sü ba zo we. Derei Ketholeshü Jisu die, puothuo puo die puo kepu rhi nu ta liro, kepele sü trust chülie kenjü, pelelie kenjü. Themia kekra kepele hau se di Jisu pele ba. U ngo mhatho ngushü di nu, u ngo mhatho la Jisu pele. Sidi u ngo mhatho kekrei puo ngu lashü mu sünu Jisu pele, u kepeleu kramimiakecü mhie. Derei kepele sü ha khrukhre mo, kepele sü ha metsümecie mo. Kepele sü reliable mo, pelelie kenjü, Jisu puothuo süsü pu die. Süla themia kekra, u ngo mhatho sa mota mu, u kepeleu khrukhruta. Sidi sü pfhükecü, süko rübei pfhükecü. Jisu peleya liro u ngo mhatho. U ngo mhatho ba mo liro kepele tsa. Sita die. Themia kekra sünu tuo. Hauha le menuoshü morosuo we. Hauha le menuoshü morosuo we. Uko mission lie puo nu, hauha problem hauha ze kese ba. U ngo mhatho nunu, Kepenuopfü mia chü kesüroshü di, vilie, sürholie di, Jisu pelelie. Derei süsie, sü cie parlie mo bakecü. Mu sidi sünunu cie sie lata, sünunu u kebu lawa bakecü. Parlie mo di. U ngo mhatho chüshükecü la puo pelekecü monyü, kikecü, siro kimhie di puo peleta. Puoe kelakelieu, u kephouma nunu u süphrashütuo di krus geinu siashü, puo zie pekrushü mu, puo seu enough. Sü tsi zo, u ngo mhatho ba ro vi, ba mota zo shierei o zü zo. Thie kepele sü nya kekreithor ba. Mu Nikodema kepeleue, u ngo mhatho nunu Jisu peletuokecü. No sikecü mia puo me? Kepenuopfü thezho khakeshü, süko sü medzi, süko sü peletuo di, süko sü medzi di, pukecü rei puotoukecü, pu chükecü rei puotouthokecü chütuo me? No petsü di nu Kepenuopfü khrükepreimia puo chü di lhouketuo puo me? Kepelemia puo chü di khakeshü nu shierei mephro mevoe dzü tsopfhükecü mia khruohikecü nu rei vi se di nu mephro mevoekecü puo me? Kecha chükecü no n rhie chü di Kepenuopfü ki chayakecü, kecha nu petsüyakecü puo me? Lidia kemhie di Kepenuopfü rüsuokecü nu shierei, n nou ketho pie Kepenuopfü rüsuotuoya me? Mha hako pete chü di, kenou do moto di, kele puotou with all the right intentions, hako pete chü, derei you may not be saved. Tsiedo lesson ro sü metsümecie bate. You can be doing all these without a doubt and not be saved. A rei situo lievi. Uthuo u kele ki metsü nhie, u kele ki puotou ba nhie, tsutsi zo nhie, si ba. Derei Kepenuopfü mhi ngu nu tso mo balie vi. Our sufficiency is insufficient in God's perspective. Nikodema kelhou nu shierei site die. Süla Nikodema kikemhie ga, kenanyü mu penuo kesalie mo. Kenanyü kecü puo, petsü se kecü puo, derei penuo kesalie mo die. Religious. Süla a topic kerei nu pushü zü mese derei, my topic is religious or born again. Sü u bu uthuo ketsokecü, cie pukethau nu rei sü uko thuo uko ketsoshüke. A kenanyü kecü puo mo, a penuo kesalieketa mia puo ga. Kepele haikecü, kepele u kelalieya mo. Kenanyü kecü kepeleu u kelalieya mo. U kelalieya mo. Nikodema kepelepfü u kelalieya mo. Uko ha le pesüshükhe, hakoha kepu la mu kepu la la baya. Derei kiüdi a ciedo ho kepu la la ba ga, ho pie a message puo chü di ciedo ho kepu bata ga. Kekreilamonyü rholie morosuokecü tei puo nu bawe uko. Mia krau we Khristamia üsi. Derei kepele thau nu kimhie tuo shi kecü kelhou nu lhoukecü pekra bakecü la. Thie süsü kekhriemiako uthuo u ketsoshü morosuo bawe. Kelaliekecü kepele se di Jisu pele ba mo. Kelaliekemo kepeleu se di Jisu pele ba ga. Süsü uthuo ketsoshüke. Kekreilamonyü, you can be accepting Christ, but rejecting him in your heart without realizing it. No chütuo di mo, situo di mo. Derei no Jisu pelelieta üsi. Derei thenou nu puo melietuo lievi. Puo pelekecü chazou liro, puo pelekecü rhei pete chüpfü. Mu chükecüu no n nou pete pie, n nou ketho pie süu chü balie vi. Derei chazou zo mo liro, thenou nu Jisu melietuokecü. Puo bu ler di n nou kedi chülie di, n kelekemedoko chü kedikeshü, n zho n rüliko chü kedikeshü, n pfhe n die, n die sü diepuko chü kedikeshü, süusü chü mo di, chazou nu vikecü, puotoukecü, morosuokecü, süko sü pete chü prie tuokecü mia puo chülie vi. Without realizing. That is the most dangerous thing. Süla, ca kenieu kikecü puo, a point kenie zhü ba mo ciedo. Point kenie zhü ba mo. Nikodema kepeleu puo kelalie moketa. Pelelie, believed, but not saved. Derei, ca kemiau kikecü puo ga, believe that saves. Sikecü puo ba. Kepele, u kelaliekecü kepele puo ba die. Nikodemae puoe themia kikecü puo shi, uko puo dze le, mehoshüte. Themia mhasi se, mhanyi se, puo tha rükrie therhu pfükecü, mu puoe puo kepele kikecü puo ba shi süko sürei ngushüte. Derei süko sü se di puoe kelakelie pie puo vie chütuo mo. Mu Jisue sü thapie keshü die. Kiüdi ga, puoe penuo kesalie mokecü la. Penuo kesalie mokecü la. Süla Jisue no penuo kesalie morosuo bi zo, penuo kesalie mo liro, teigei kedi ngulie kenjü. Teigei kedi ngulie kenjü. Penuo kesakecü siliro, uko sü si be rünyü ba, derei puocau le tuoshüya mo ga. Penuo kesakecü puoca kikecü puo ga siliro, nko ciedo süyo ketso lashüke. Penuo kesa lakelie. Süla Nikodemae mha kesi semia puo, puo thezho peteu sikecü puo derei, puorei puo kebute die. Sidi puoe Jisu ki, kimhie di, phichümia puo kimhie di penuo kesa lalieta. Puo zuo va nu lalie di, penuo kesatuo me, süe chülie kenjü. Puorei puo kebute die. Puorei puo kebute die. Jisue verse 5, verse 8, verse 5 mu 8 nu puo sü pu lakeshü uko ngu lalietuo. Verse 4 nu phrüsatuo. Nikodema sie puo ki, kimhie di phichüketa ze mia puoe penuo lalietuo mu? Puo puo zuo va nu lalie di penuolie vi me? Jisu sie, a n ki pu toushütuo. Dzü mu Ruopfü nunu penuo lakemo sie, miapuorei Ukepenuopfü kedi nu lekelie jü zo. Sidi chüphou nunu penuokelie sü chüphou zo. Mu Ruopfü nunu penuokelie sü ruopfü zo. A n ki no penuo kesa la morosuo bi ikeshü la n ngo hiecie. Tei rükhrie se puothuo puo nei ra voya. No sü pfhe siya, derei no sü kirapuo nu vor shi morei kirapuo votaya shi cü siya mo. Süla kehoupuorei Ruopfü nunu kepenuo rei sümhie zo. Penuo kesa lakecü hauha Nikodemae ketsokeshüu nu Jisue mhakro puo pupie va chashütie. Penuo kesa lakelie cau hanu ba, verse hako nu ba, Jisu die hako nu ba, uko sü le kesashüke. Dzü mu Ruopfü nunu penuolie mo liro, teigei kedi nu lelie kenjü morei penuo kesalie kenjü ikecü pu die. Dzü mu Ruopfü nunu mo liro, Ukepenuopfü kedi nu lelie kenjü. Dzü ikeshü uko tsü phrükecü ki dzülu kepfü pu bakecü mia kekra sü puya. Derei hau nu dzülu kepfü pu ba mote. Jisu, Nikodema unie kerüchükecü tei hau nu dzülu kepfü süha establish chüshü mo ro, sü sede mo ro. Sü liro Mathi 28 nunu uko sü süze nu par. Nieko, uko bu vo di mia baptize chüshülie nu kecü sü pushütie. Süla hau dzülu kepfü, dzü nunu dzülu pfükecü sü sü pu ba mo. Derei Ketholeshü va chakecü mia pukecü, Jisue hau kikedi pu shi, Nikodemae silie vikecü la puoe sü puo ki pu. Kekreilamonyü verse 10 nu, Jisue, no Israelmia pethayakecümia puo, Ketholeshü pie se pethayakecümia puo, idi pu die. Süla Jisue Ketholeshü keweu nu kikecü puo pu be shi, Nikodemae sü situo, sizhü mese. Süla Jisue hau pushükecü süha puya. Mu sidi vor di Ezekiel 36, 25 nunu 27 tsükicü verse süko tsü refer chükeshü ngulie. Mu dzü mu Ruopfü ikeshü cau, dzü mu Ruopfü nunu mo liro, teigei kedi nu lelie kenjü. Dzü mu Ruopfü nunu penuolie mo liro, teigei kedi nu lelie kenjü. Sümha kesa puo, penuo kesa lakecü, a new birth puo pu bate. Vor Ezekiel nu kikecü puo pu ba shi keze rükrie di mehoshüke. Ezekiel 36:27, 25 nunu 27 nu haikecü ngulie. A dzü kemesa kegepie nie vashütuo. Sitse nieko mesa kemo kheko nunu mesalietuo. A thenu kesa puo khapie nie tsütuo, mu ruopfü kesa puo pie nie gei shütuo. Dzü mu ruopfü, sünu parba zü ngute ndie. Siro a nie gei ketsie tuoi melou chüwatuo. Sidi thenu kemene khapie nie tsütuo. A ruopfü pie nie nu shütuo. Sidi nie bu a chünukecüko medzilietuo mu menuo di a pethokeshüko zelietuo. Ezekiel pukeba hauha nu, puoe, puo die, Kepenuopfü die ze mo tuoketako, u nou khrüre tuoketako, Kepenuopfü puo kiadi nu mha puo chüshüketuo sünunu pu die. Chü kemesakecü, khrürekecü, ketsie tuoi melou, sü chü kemene lashüketuo. Mu sidi puo ruopfü pie themia nu shüshüketuo. Hau themia kevi kekuo nunu chükelie. Mha puo chü di hako ngulieketuo pu ba me. Mo Kepenuopfü puo thuo pu ba hanu. A sishütuo. A sü chü kedishütuo. A sü pie thenu nu shüshütuo. A chü kemene shütuo. A chü kemesashütuo, khrü kemesashütuo. Dzü mu ruopfü nunu penuo lakelie süha. Penuo kesakelie ca. Jisue Nikodema ki pukeba hauha, süla puo ca kikecü puo ga. Hauha, Kepenuopfü thuo chüshüyakecü. Penuo kesakecü, a thuo penuo kesalie kenjü. Nikodemae hakoha medzi di, hakoha pele di, puoe kepelemia puo kecü kele nu tuote. Kornel la rei sükemhie, Lydia rei sükemhie, Farisiu rei sükemhie, uko Mark 10 nu the rich young ruler rei sükemhie. Mha süko chüchü di vi se nhie, puotou se tuo nhie bate. Derei Jisue puo ki penuo kesa lakecü, dzü mu Ruopfü nunu penuo lalie mo liro, teigei kedi nu lelie kenjü. Penuo kesa lakecü süla Kepenuopfü bu puo kekuo nunu puo mhatho sü chüpie u tsükeshü süte. Kepenuopfü thuo süsü chüshütuo. Mu kiüdi Ezekiel nu, verse 27 nu phrükeshü verse tsüyo. English nu liro version kekrei za ba, derei verse 25 nu, "And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws." Version kekrei huo liro, "And cause you to follow, cause you to obey. My spirit will move you." Penuo kesa lakelie we, Ruopfü Kepenuopfü puo thuo sü chüshü di, u hüpie u bu chülietuo kecü nu, u bu melelieya, u hüshüya, u move chüshüya. He causes, the Spirit causes us to obey. U thuo geinu mote, sü puo penuo kesakelie, ca uko verse süko nunu ngukelie. Kekrei ro kikecü puo ga, penuo kesa lakecü hauha, Ruopfü, Kepenuopfü, Ruopfü geinu chüshüya. Süla Jisue Nikodema ki, "Flesh gives birth to flesh." Chüphue chüphu khashüya, Ruopfüe ruopfü penuoshüya isidi. Flesh gives birth to flesh. Chüphu nunu penuokelie sü chüphu zo. Mu Ruopfü nunu penuokelie sü ruopfü zo isidi. Süla u thuo kiüdi nu peletuo kecü süko, u thuo chükelie, chüphu kitsa di nu chükelie vikoe chüphu zo. Jisue sü pu bate. Süla no peleketuo Nikodemas, no peleketuo. No a se Kepenuopfü nuo di peleketuo. A u mhatho chükeshüko ngu di a peleketuo süko sü. No n thuo n kiüdi nu chükelie, chüphu thuo chü se parkelie, sikecü viete. Derei Ruopfü nunu penuokelie sü ruopfü zo. Süla süe Ruopfü thuo chüshütuo. Süla penuo kesa lakelie kikecü puo ga, Ruopfü thuo u geinu sü chüshüketuo. Ruopfü thuo u geinu thenu chü kedikecü, u bu si vüliekecü, u kelekemedoko chü kedikecü, Ruopfü thuo süsü chüshüketuo. Chüphu kitsa ro kimhie ga, no kide puo si ba shi, no kide puo rükrie sierliete shi, süzie mo, süzie chülie kenjü zo. N kepele thau nu no n thuo n kiüdi nu kikecü kide puo si di sünu lhouzhü shi, süzie rükrie sa kholie njüte. Derei Ruopfü, penuo kesa lakelie hau nu Ruopfü kikecü puo chüshüya ga, süzie ba Kepenuopfü kikecü puo chüshütuo ba shi, puoe süsü chüshüya. Chüshüyakecü. Mu ca seu verse 8 nu kikecü puo ngulie ga. Ruopfü mhatho-u pie se teikhrie medzüshüdi. Tei rükhrie se puo thuo puo nei ra voya. No sü pfhesiya, derei no sü kirapuo nu vor shi morei, kirapuo votaya shi cü siya mo, süla kehoupuorei Ruopfü nunu kepenuo rei sümhie zo. Kikecü puo pu ba ga sü liro, teikhrie nguya mo, nguya mo. Derei sense shülieya. Ruopfü rei sükemhie nguya mo, derei Ruopfü mhatho ngulieya. Teikhrie kekhapie lakipuo kekhalie kenjütaya, teikhrie kere. Ruopfü mhatho shierei, a kepele morei a thuo kikecü puo se ba shi, süsü se di Ruopfü mhatho khalie kenjü. Ruopfü mhatho we chüzie, chüphou ki chüliekecü, chüphou chüliekecü zie ba. Kekhalie kenjü, mu süsü pu bate, penuo kesa lakelie we, Ruopfü we süla sikecü chüpie u kelhou nu shüshüya. Penuo kesa lakelie we Kepenuopfü u chü kemesashü. Thenu ketsie kemhie di khrürekecü sü bie tse, bie chashü, chü kemeneshü. Sidi kemene melou, a heart of flesh. U bu siliekevi sü chüshüketuo, uko sü ngulie die. Penuo kesa lakecü, penuo kesa lakecü, hauha U thuo chülie kenjü, mhapuo pepi di chülie kenjü we. Kepenuopfü thuo chüshütuo we. Derei sü Kepenuopfü chükecü we uko verse Johan 3:15, 16ko nu phrüshü liro, kepele dze pute di Jisu, Nikodema die kela di. Sidi Jisu pelelie liro, kelakelie ngulieketuo. Kepenuopfü kijüu khriethor zo di, puo nuopfüliu ketseshü, puo pelelie liro kelakelie ngulietuo. Puo pelekecüu, penuo kesakelie hanie puo sie puo, puo rie puo nuo shi me, mo sikecüu nunu pu ba mo. Derei pelekecüu, Jisu pelekecüu mu penuo kesa lakecü hanie ha keze di puo zo. Kenienie morosuo bikecü, morosuo bikecü. Sikecü nunu Jisue süsü puta. Süla a mhapuo penuo kesa lakecüu, a thuo süsü chülie kenjü. A Jisu pelelie, a nu ketho pie puo pelelie di, a khatsi pie puo süsü ro, Kepenuopfü penuo kesa lakecü mhatho sü, chü kesa lakecü, puoe puo thuo puo ruopfü nunu süsü chüpie a tsüshüya, n tsüshüya. Penuo kesa lakecü thezho medzi krako kelie sü rei mo. Morei kenanyü di mha kropuo chü krükelie süsü rei mo. Nanyü puo medzi kecü süsü rei mo. Derei penuo kesa lakecü ruopfü bu thenu nunu chü kedikeshüu we. Penuo peleu pelelie. Derei penuo kesalie kemo, sikecü themia bathor. No kimhie ga, a kimhie ga? Pelelie di penuo kesalieketamia puo chü bata mo, mo pelelie derei penuo kesalie kemomia puo chü ba ga? No n thuo n si ba, a thuo a si ba. Uko za November za 7 nhie hau kepu kemethukecüu nu kepu pedituo we. Derei no penuo kesalieketamia puo ta liro, n menguko thiedzü mengu ze kreita zü mese. N dieshü diepuko thiedzü dieshü diepu ze kreita zü mese. No n nou yie suo me, n nou meyie mhataya me, penuo kesalie ketamia puo ta liro, Kemesa Ruopfüe n khruohi pie n bu sünu rüdilieketamia puo chülieketa mese. Medatuoya me, dietho motuoya me? Jisu pelelie di penuo kesalieta liro, n kelhou süsieu kemeda ketijü süko sü Kepenuopfü n chü kedishüwatuo. No n thuo n kevi keku nu chülie kenjü. U thuo kelhou nu rei nguya die, huomia kelhou nu. Themia sü siro, tsiewe krei thorkecü puo te, u ngo thor. Sikecü ze keseya mbe. Sikecü ze kese seya. Penuo kesalie te mu sü themia sü, thenu süpfü. Puo tie suo thor derei tsiewe vi thor te. Puo zho suo thor, puo nu pfhü nu yie suo thor, derei tsiewe menenuo. Kimhie lieta, Jisu silie, penuo kesalie di, themia kitsa chülie kenjükecü sü, Ruopfüe chü kesa la pie, penuo kesa lakelieu nu, puo zho puo rüli chü kedishüwate mu sü. Penuo kesakelieu süwe. Thela nu C.S. Lewis ikecümia puo pukecü, puo mhaca se pu. Themia puo rhi se baya kecü pu. Puo liro, kro puo liro, kerieu liro, u thuo u mengu, u thuo u nei u nyü chü di lhouyakecümia. Süla mha kevi lie vi, mha kesuo lie vi. Puotou kecü lie vi, kethevie lie vi. U thuo for their own pleasure. Chünyü di u thuo u mengu, u thuo u mengu süsü kelhou chü di lhoutuokecü. Kro kerieu. Kro kenieu liro, Kepenuopfü medo sikecü süsü puya süko sü liro, mu mechü la viketuo kele süko sü se di lhouya. Mu süla ukoe, uko thuo uko thau, uko zazü le di, uko kikecü puo peleya shi, mechüu la vikecü, Ukepenuopfü medo ho ha, derei sünu a sisü ro a thau vilietuo idi, sü medzi di sü pfhütuoya, sü pursue chütuoyakecümia. Mu sidi ukoe, mha kekrei süzie, mha kekrei puorei salie lho. Mha kekrei puorei chü salie lho. Süzie sashü rei vi, derei ukoe kikecü puo puya shi, sünu chülieta ro, sü tsolieta ro, süzie rei chülie kenjü. They are good people. C.S. Lewis pukecü group kenieu liro. Group seu liro kikecü puo ga? Puoe pukecü group seu liro Paul kemhie di, to live is Christ, but to die is gain. Rheiketuoe Khrista la rheituo, derei siaketaue a la meviko. Idi kele süsü se lhoutuoyakecümia, kro se hakoha dze pu. Kro seu nu tuoyakecükoe u thuo u keleu mo di, Khrista la lhoukecü, rheituo rei Khrista la zo, Siata zorei, a la kemevi la zo idi lhouyakecü hako ha liro, Kepenuopfü keleu kikecü puo shi. Khrista keleu bu u kelhou bie kemerewakecü mo. Derei Khrista kele sü u kele chü di teisonhie lhouyakecü. Mu penuo kesakeliemia krus-u nu bayakecümia kecü nunu C.S. Lewis-e süsü pu. Khrista keleu, Khrista mharhü, Khrista medo, u kelhou bie kemerewaya mo. Morei sü alternative puo mo. Derei Khrista kele sü ro u kele, it's theirs. U kele chü di lhoukecü. Rüdikecü. Kekreilamonyü sünu, Kepenuopfü u menguko chü kedishüya. U menguko chü kedishüya. Thenu nu chü kedi se chazou payakecü kelhou te. Krus-u nu lhoutuoketakoe Kepenuopfü u kelhou nu lerlie di, u kelhou nu lerlie di, puo kekuo nunu, teigei mengu, mesakecü mengu, vikecü mengu, süko pie u melou nu süsü, thenu nu süsüwaya di, süsüwayakecü. Mu süko sü thiedzü mhakipuo nu rei pematuoyakemo. Leliekemo, zhorüli, desires, mengu, süko tayakecü. Kepenuopfü sü chüshüyakecü, penuo kesakelieu nu siyakecü. Penuo kesalieketa, penuo kesalieta mo mo shi, uthuo ketso phrelashüke. A rei a thuo a ketsotuo, no rei n thuo n ketso sibi. Mu Jisue Nikodema ki pukecü cau nunu, penuo kesalieta mo mo shi. No n thuo n definition puo, penuo kesakecü sü hauha ikecü n thuo n definition puo ba me? Jisue, no penuo kesa la morosuo bi zo. Tsiedo n se si batie. A se si batie. A thuo suo puoya shi, a thuo a kepeleu kimhiekecü puo tse di Jisu pele morei Kepenuopfü pele di, a thuo a se kepelemia puo ituo shi. Kepenuopfü a ngu di, no penuo kesa la morosuo bi zo. Penuo kesa lalie mo liro, Ukepenuopfü kedi ngulie kenjü zo ikecü pu ba nyie. Uko tsie thie uko diebo lie krokezhü phieshüliecie ikecü pie se uko diebo chüwatie. Break up your unplowed ground. Kijü krokezhü phieshüliecie ikebau, huomia la liro vor di, hauha rei nhie. Penuo kesaliekemo, süsü la nunu, kijü krokezhü sü phiekeshü sü, penuo kesakecü ca silie di, penuo kesakelie süsü rei tuo nhie. No tsiedo, wa rünyü di, penuo kesakelie, a kiedi hau puo ca silie mo mu. A kiedi hachie puo puo ca silie mo di, haituote mu. Sidi no n thuo voketa n kelhou le pie, n thuo n le pejokecü chü ba me? Morei a penuo kesalie mo le, ikecü nu rei ba me? No süsü rei lelieta liro vithor-e. Kekreilamonyü sü zokecü la. Penuo kesa lalie morosuokecü la. Penuo kesa phre lalie morosuokecü la. Penuo kesakelie nunu rüdikecü süko sü vor die. Uko thie kelhou siu nunu, u kelhou fruit nunu, u kepeleu, mu penuo kesalieta mo mo shikecü measure chütuo liro, pu mo rei si bate. Penuo kesalieketa kelhou, zhorüliu, thapie, sü siu vü ba me? Si ba liro Kepenuopfü pezie. No n kelhou nu si ba liro Kepenuopfü pezie. No n kelhou nu puo si sü vülie mo ba liro, no ho n thuo n ketso lashücie. Lie, kijü krokezhü phieshücie. Sidi, penuo kesakeliemia puo chü di lhoucie. No sü chüliekemo, phiha ho pielie kemomia puo chü di tsiedo vor ba morei, zhapu die ho rünyü ba liro, you are not far from the kingdom of God. Kepenuopfü kediu, penuo tei pfü bate no, puo kediu nu lerliecie, puo peleliecie, mu no n kelhou, n kele kemedoko lhoupie puo tsüwacie, puo bu sidi chü kedishücie. Rüdikecü sü nguliekemo chie, no puo pfhüzhü zocie. Penuo kesa lakelie, sünunu Kepenuopfü chü kedikecü se vorkeshü nunu penuo kesakelie süsü siliekecü la. Kepenuopfü bu japie, puo die kezakeshüko mho gei shükelie chülie. Uko pete sie thalie di, bu kecha thelau chüshütuo me. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no hieko bu tsiedo vor haki shierei, hie tsü hie ba nunu shierei, n rüsuo laliekevi tei huo pie hieko tsüshüte, n pezie we. Tsiedo hieko ze vor di hieko bu Nikodema nie kerüchükecü die hako ha kepu di, hieko thuo hieko khapie, nie kerüchü di, nie ze tha di, nie rüchü dieko rünyükeshü hako la n pezieya. Nikodema ki kepu n die hauha, no hieko ki pu ba we. Niepuu no hieko bu penuo kesa lalie morosuokecü. N kedi nu letuo liro, n kedi ngutuo liro, hieko penuo kesa la mo di n kedi nu lelie kenjükecü. No tsiedo n die nunu thapie hieko kiekeshü la n pezie we. Hieko tsokemo kepele se di n pele tuote me? Hieko thuo hieko mhi ki vi puotou kecü kepele se di n pele di kiteiki kedi nu lelietuo kecü kele se di lhoutuo me? Hieko sikecümia we. Niepuu no hieko kele kemedo süko sü chü kedishücie. Derei no tsiedo Nikodema kelhou nu shierei, Farisiu kelhou nu shierei, Kornelia kelhou nu shierei, Lidia kelhou nunu shierei, kelaliekemo kepele puo bakecü, mu sünu tuota re motuokecü no tsiedo thapie hieko kieshü. Hieko sünu tuota liro Niepuu no hieko kelhou sü, hieko kepeleu chü kedi lashücie mu no hieko bu penuo kesa lalie nu kecü, no süu se hieko kinu menguya we. Süla n pelelie, mu hieko bu hieko kelhou khapie n tsükelie, peteu khapie n tsükelie, hieko bu süu sü chü siliecie. Hieko sünu phie metaya, hieko sü ketso phielie re bataya mu Niepuu, no hieko bu süu sü chüshü di, n Ruopfü nunu, no hieko khrü kemesa, dzüpie hieko khrü kemesakecü kemhie, hieko khrü kemesa sü, n Ruopfü nunu hieko kele kemedoko chü kedishü, thenu khrürekecü süu sü chü kedipie thenu kemene meloupie hieko nu shüshükecü, n rübei chüliekevi zo mu Niepuu, hieko süu chülie mo kebamiako bu menuo thortako monu süu chülieketuo hieko khruohishücie. Huomia Niepuu teicie kekra kelaliekemo kepelepfü se di n pele tuo di vor, tsiedo Niepuu thuo pfü ketsokecümia ba me? Niepuu no süko sürei rüchüshüte süla n pezieya. U bu Niepuu Jihova, süko sü lepie u thuo pejo di khawa hiecie. U thuo ketso di khawa hiecie. Derei tsiedo n die nu sikelie kemhie di, phiha-u pielie, u khapie n tsütsilie mu n Ruopfü bu u chü kesa la pie Niepuu penuo kesa lakelie themia chü di rüdilieketamia chü di lhoushülieketuo, u thuo kelhou nunu shierei Niepuu süu sü u thuo ngu, mu u siezanuomia, u zemiako bu, u kikru bu rei u kelhou nu no penuo kesa lakelie kelhou süu chüshüwaketa ngucie Niepuu Jihova. Hieko sikecü se morosuo ba we. N dieu bu Niepuu hieko nu pusi tuocie. N dieu bu hieko nu bie, hieko kerashücie Niepuu. Hieko bu sidi n pfhüliekemochie, n nguliekemochie, n siliekemochie, hieko bu thenu rükemo, thenu kerakecü se di Niepuu n pfhü vor di n kinu thenu kerüli ngulie, ngukeliemia chücie. Hieko tsiedo hieko mhathoko chülie, n die rünyülie, n rüsuolie, Niepuu nunüko se n ki chalie di tuo la kepa nu, Kemesa Ruopfü bu hieko mia puopuokecü ze tuokelie chüliecie. N ngukemezhieu, n kekhrieu bu hieko pete ze tuolie. Mu n Kemesa Ruopfü krotho bu hieko mia puopuokecü ze tuokelie chüliecie di Jisu Khrista kelakelieu za nu chashü we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Niepuu.